Awe ta djaranson dia ku nos ta konta bo di un otro monumento. Bon bini na un otro edishon di nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos ta bai konta bo di un edifisio den Wilhelminastraat, pa ser eksakto, Wilhelminastraat 36. Kisas esaki no ta bisa bo muchu, pero e edifisio aki ta edifisio di Aruba Investment Bank. E segmento aki ta uno presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. E edifisio na unda ku Aruba Investment Bank ta situá awendia tin un historia pekuliar, tanto antes komo despues ku AIB a tuma e edifisio i hasi esaki e kas di e banko. Mi a buska informashon riba e edifisio kinan, mi a komprendé ta riba 90 aña. E edifisio sentral, so ta dos edifisio bani otro ku nan a konektá ku otro. Na aña 96 segun mi nos a Cumprele AIB Bank a cumprele e dos pandnan y nan a converti nan den oficina y nan a conecta nan cu otro. Ora di renovacion a hacié cautelosamente y si wak den e edificio mes tin un manera un pui rondo, awor ki ta di gips antes e ta di glas. Anto loke a pasa ta cu ora cu esun di glas a scheur no a repare a pone un di gips anto den momento ey seguramente e edificio a E nobo ku e bieu a a no ta diferensiá di otro. Pero hopefully nos ta pensa den futuro ku nos por restorá esei bèk i pone manera ku e mester ta ku bo bo identifiká e parti nobo i e parti bieu. E historial di e edifisio aki ta data for di mas di 90 aña pasá, kual ku ta uno bastante amplio, pero ku kisas hopi no sa di dje. Komprendé ku den pasado si bo wak e dak, e fachada, e tin manera un poko djente djente, anto e den dje m'a komprendé ku at antes e schuternan ta para itras, anto nan tabata mira un defensa pa Oranjestad. Esei ta algun historia m'a tende di dje tambe. M'a tende tambe ku Lago Oil and Transport Company tabatin su promé meeting ariba den e toren di nos einan na aña 24. Dus mi ta kere ku e edifisio aki tin mas ku 90 aña. Y pa Lago ta tin su prome board meeting einan. Dus ta tin un historial totalmente den edificio. Pa e rason aki mes ora di a renoba e edificio a haci tur lo posibel pa laga mayoria intacto y den futuro esaki tambe AIB lo haci pa loke ta trata e renobacion pendiente pa conserba e edificio. Si bo wak den e cushina ainda tin un Nos ta yama e lavaplato masha bieu mes, ku e ta sirbi ainda, ta fungi komo lavaplato. Nos resientemente a kuminsá ku un plan di renovashon total p'e. Uno ta p'e haña un fèrf, pero tambe inyèktá e murayanan ku algu ku ta evitá ku e ta haña un corrosion. Den e kaso ei e muraya ta haña vògt, anto e pleister ta lanta. Nos ta tratando esei, nos ta hasiendo renovashon total. Aki un par di luna bo ta wak ku nos tin e edifisio kla. I den e kaso ei tambe nos ta spera ku pronto nos por yega solushon tambe pa e pui, asina ku nos por agregá esaki tambe riba un lista di monumento den futuro. E segmento aki di nos monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente, no por ta posibel sin e sosten di Aruba Investment Bank. Pero meskos ku serka nos, AIB ta kontribuí grandemente i ta un partner klave pa desaroyonan den nos komunidat. Nos ta haña e proyekto akinan partikularmente e unu ku nos ta embarká den dje, nos tin nos statuto ta bisa nos ta un nos tin corporate social economic responsibility, social economic responsibility, anto e parti di nos corporate social responsibility ta tambe di konsientisá pueblo riba nan erfgoed, loke nan herensia tin. E monumento ta un herensia i AIB siguramente ta ke ta pará tras di e proyekto akinan, so mi ta mir'é komo un proyekto. Un proyekto unda ku nos hende yòngnan ta mira mas enkuanto kon nos herensia tabata, kon nos a biba. AIB seguramente ta un banko ku ta hasi basta aktividatnan pa sostené ekonomia di Aruba. Esei ta e motibu ku nos a wòrdu fundá 27 aña pasá i esei ta e meta ku nos ta kumpliendo kuné. Nos ta kumpliendo ku e meta ei dor di desplegá nos tarea ku nos tin den e komunidat, dor di promové proyektonan. Ku ta sirbi e komunidat, pero tambe yuda proyektonan òf entrepreneursnan logra nan proyektonan. Aparte di konservá e edifisio aki i restour'é den su forma original, AEB lo tin proyektonan grandi na kaminda pa sostené nos ekonomia i konsientisá pueblo di e balor di nos patrimonio. E segmento aki ta uno cu a keda presenta pa Aruba Investment Bank, e banco cu compromiso cu Aruba su futuro. Y nos ta invita pa keda pendiente pa otro siman, caminda nos lo conta di otro edificio di AIB, cu tambe ta un monumento y awendia ta loca oficina di FDA.